401. 401. Service hi maproranglakha, presentation wui atam hi kashunakha khuiluishit haosa. Athang chi video hi live chihoda lei kaji mathei jina iva. Kha video live chihosai. Chieina video yangna chiya i hi mingshan mayangda sāngai. Chieina video li yangna chiya kuitang pitailaga akhoi hili hamek teikahai thāda leila. Ta iwui azak chi aja eina theikhui, shenglāk eina la. Thāda manukhavai kasāna. Arui ithum presentation wui atam khuikhavai sāsa. Khare sāda, ishili Mother Church sākasā kathum lei. Hungpung Baptist Church, Sharkaphung Baptist Church, kala khikhala Tushar Baptist Church da chang. Chieina West Circle nala Mother Church sāsai. Kha aja church kathum hili, West Circle hiya maleithuda ara church kathum hili ishina memento hi ngarānhaisā jina kha, kala shilāk eina Mother Church bing marāthura chieina ithumna ngarānmihaora kha, Mother Church li ithumna hithāda mira kaji azak hi yarui saikorali pāshoklaga ina azak chi chitheingaiya. Chieina arui ina kashunakha pāshoka. Thoyee Baptist Church, Christ is the Victory, 1942 to 2022. Memento. I nganuilākda leilakha, nana ava sāda 1956 to 1958 eina tangda nganaomi kasā chi phaningungda chiwui ningkashiwui azak sāda, aja 80 years anniversary khamayon atam hili, Sharkaphung Baptist Church li ishi Thoyee Baptist Church na memento hi khamina, Varena mataimeida somida, Varewui wungramwui vang athei kachungkha khamatheiya, mayākasanga kala chingri kahaiya church ngasāranu. Ishi Thoyee Baptist Church na mamalailākla phaningchingra. Amen. Dated 2012-2022. Signed, Reverend Shangai Yangya, Pastor, Thoyee Baptist Church. Hi ishi Mother Church sākasābingli hithāda memento hi mira kaji hi yaruili kachitheina. Ara mathang hi presentation hi thāda mathang mathang khuikhavai sāsa, ishi yaokahomana ngarānmiranu. Khare sāda aja nitrei hiwui phungva kala kapime sāmida khaleiya athumli church na i 80 years anniversary chili hithāda thānme kala kapime sāsāya kajiwui phaningung khavaida ithumna azak kateokha mingaiya chieina nathumna hili kharāng ningmiserlu cho. Cho, ningshilāk haira, ara mathangli. Chieina ara mathangli, ayarli ministry sāzatda khalei alungli, aja ithumwui alungli, ithumwui leikashiya Kuiru Ramnganing Ramror, a hi Checkon Tangkhul Baptist Church Checkonli choir master sāda lei, ala wungrummida lei chieina, church na leikashi azak sāda, otnao teonao mingai chieina Ojā Ramnganingna hili akshida kharā micho. Cho, ningshihaira. Chieina ara, ithumli aja 80 years anniversary wui laa sak eina lumlāk eina thanmida khaleiya ishiwui choir director li, church na ningshinao kateokha mingaiya chieina, ishi choir master na laa akshida apam ishong rākhui, ot chi rākhuimilu cho. Chiwui mathangli, mi hiyākha rāhaira, hiyākha rāhaira da, kala presentation kazipmida khaleiya receptionist bing, receptionist bingna akshida apam shong kāmilu cho. Chieina ara, society shong vāuse. Ara Board of Deacons katongana mangā hili khangarānganingmilu cho. Ithum photo la khuisa kajina. Board of Deacons kala, chili ngarumda, employees bingla, chowkidar la, driver la, rāmiserlu cho. Ishi deacon bing hi khai kaphānao mang e. Chieina memento hi ina phaninglaga marikhongli phungzak sālang vamrao. Cho, ningshilāk haira, ara mathangli Women Society Executive, Women Society wui Executive bing. Ashiva present khuira kaji theikahai akha thākhala dress la manlāk eina sāsai ko. Hi iramwui Women Society wui executive sāda khaleibingne. Azakli yangakha nganuilāk eina theiraiakha, nao theichat kahai tarākha zangkahai ko hi. Amu akha shida kapkhui kaji. Cho, ningshire. Mathangli, Men Society Executive. Men Society Executive. Men Society pa shi rāmilu cho. Society si nganuilāk eina leiye, avāvawui society si nganuilāk eina lei chieina coat makhoprang jini. Khararmeikha coat khopserhaore. Cho, ningshire. Ara, mathangli, CYS executive. CYS wui executive bing. Akha shida. Ithum zakmai kachithei eina ngasoda, hipa hi khuikakāne kaja, iramwui eina zatthuikahaiya yolabingnala, khali khipāna thānda lei, kala church li khipā maina thānda lei, kala kajipa chi azak kachithei eina ngasoda hithāda kasāne, chieina, CYS wui executive bingna cho, akha shida. Iramwui CYS ya shanao mazang jika. Ningshire. Chiwui thili Sunday school staff. Sunday school wui ojābing. Akha shida. Shepalila zangthuikahai zanghaire. Ningshire. Ara, Mathangli village authority, awungna thānda village wui authority bingna akha shida pammi rāmiser cho. Atam zanglala ithum zanghaosei. Athum rāmamanda leilaga ina khararchan akha hāngke. Ishiwui hili mi akhana ror kachungkha kakhuila leiye. Khu akha hi mi teonaida Christmas li drama ngareo kaja, drama artist sāthuiserhaida mi yangkhavai maleilākthui ji. Ishiwui hi chikathāwui araina leida khaleine chieina, khani kathum samkaphangla zangre. Hi khu thānmida khaleiya khuwui kathānabingne. Ningshire, ara mathangli, arui hi pai ya, hithāda rāmilu, Katamnao Longwui President, Youth wui President, Shanao Longwui President, Mahila wui President. President marāsākha, thāda executive la rāmilu cho. Katamnao Longwui eina akha, Youth wui eina akha, Shanao Longwui eina akha, Mahila wui eina akha. Marāthu jila. Rācho. Hina Youth President ne, Katamnao Longwui eina cho. Marāmala. Shanao Longla, Mahila. Arui kharā pai thāda mihaoke, khangatei chi ithumna thāda ngarānminaoke. Cho, ningshire arui. Shuka. Arui, violinist. Violinist na akha shida rāmilu cho. Aja ithumli music singmida khaleibing violinist, chieina guitar singmida khaleibing, kala projector singmida khalei nathum hili rāser cho, akha shida. Cho, ningshire. Ara, yonlābing hi malung tuk tukda leida leire. Ithumliva present mamiki kaji kada jang. Nashiwuiva hili makhangkararmada, akhama program li ara hall li minaowi jiko. Chieina yonlābing akhama presentation va nathumwuiva ara hall li sāminaoki kaji hi kachiteina ningshilāke. Rimeikapta 80 years nitrei khuirākhami Varivara chili ningshiye. Kala arui ngazin khokharum hili rāzanghai ithum saikorali ngazin hiwui sālā miluishitdalei. Arui ngazin sāvāki kaji program hithāda chitheimidalei. 80 years anniversary, 1942 to 2022, Thoyee Baptist Church. Date 20, ngazin khokharum kazip. Thanme, Kuirumla RA Yiriwon ina nganingmida lei, haokaphok laali khokharum laa number 328. Haokaphok seihā, Kuirumla K Mingyaola, Vice Chairperson, Women Society, TBCA. Kharinga tui pame, Kuiru RA Ngahanshang, Chairman, CYS. Masot laa, masot laa khani leida lei, khareli, ithumwui leikashiya Yolawui eina nganāngarumsa, kakhaneli, Women Society Executive. Arui ngazinwui tuipongna, "I will forgive thy sin," 2 Chronicles chapter 7, verse 14. Matuime, Kuiru Mashunsang Muinao. Ningkashi tui, Kuiru RK Ungchan, Church Clerk. Khangachang laali khokharum laa number 566. Hithāda kashi eina zatda khavai sāsa. Haokaphok laali khokharum laa number 328. Yarui saikorana nganingkāda khon thānda sāngarumsa. Khanganing hi eina seihā sāsa. Reikhamataiya Kasā Akhava Varivarā, aja Proho, Thoyee Baptist Church hina zingkum 80 kakashungawui ningkashi khamiya zimiksho sāda Varivarā ithum saikora ngazin hili kazip ngarumluishitda leiya, Varivarā namingli ningshiya. Thoyee Baptist Church hili Varivarā, nawui kahor rāshungda, nawui tekhamatei chi rāshungda Varivarā, ram hili okthuida khalei miphu kachiva hiyākha Varivarā nawui kahor samphangda okthuihaira kho, Varivarā namingli ningshiya. Kachangkhat Proho nawui lukhamashan, nawui leikashi chi rāshungkhami chiwui mangā eina, Proho ithum hi kahornao ava sāda okthuida leiya, Varivarā nawui sāmiman, nana nganaorāmi kahai chiwui ningkashi Varivarā nali phongshokda nali ningkashimida lei kho. Varivarā nana lumashanmida, khuram ngatei ngateidawui eina rāzangda khalei pastor bing, kala khongnai ramwui eina rāzangda khaleiya wungnao ngarābing, kala Varivarā yollābing, ramnaona, ngasotnaona da ungzangda khaleiya miphu kachivawui mirin Varivarā, zingkum 80 kakashungwui nitrei samphangda khalei miphu kachivawui tungli Varivarā nawui sokhami tāshungmida, nawui matakhak kahai Varivarā nawui sokhami heirormida, Proho okthuivāki kaji mirin saikorali chingri kahaiya mirin chi samphangngasakmilu. Mi khipākhali pukhangapa mirin chi masamphang ngasakmihaila Varivara, nawui kahor samkaphang nao ava ngasāda, ngakhai khangkahaiya Varivara mirin chi okthuiser ngasakmilu da Varivara, arui ngayā hila nawui sokhami poda leiya Varivara, ningshilāk haira Proho, nawui sokhami samkaphang nao ngarā ngasāserda mirin peida okthui ngasakmilu da, chiwui vangla Varivara nali ningkashi mida, sokhami chila poluishitda leiya. Kala Varivara arui ngachinwui program saikora hilila Varivara na rāzangmida, haokaphok eina thuida Varivara khangachang vāshung chaoda, na rāngarummida, khaluma ringkaphā kachip ngasā ngasakmilu da, Jishu nawui ming singda seihā sāda kapona. Amen. Haokaphok seihā sāmi kahaiva, Kuirumla K. Mingyolali ningshilāk haira, Varewui makhavāta sokhami chi tāshungmiranu. Ara mathangli, i marānganinglila hithāda mathang mathang zatda khavai sāsa. Khareli kharinga tui pāme, Kuira R.A. Ngahanshang, Chairman CYS, kakhaneli Masotla, khare sāda Yolabingwui eina nganāngarumsa, kakhaneli Women Society Executive, chiwui mathangli, ishiwui matuimena awui apam khuimiranu, tuipongna, "I will forgive thy sin." 2 Chronicle chapter 7, verse 14. Thāda mathang mathang zatsāsa. Arui ngazin wui Bible tuipam nganāngarumsa. 2 Chronicle chapter 7, verse 14. Kakhane Thotrinchān akhum 7 tuizā 14. Iwui ming eina hokhui kahaiya iwui mibingna athum khalatta hamsangakha, kala seihā sāda ili phāakha, kala athumwui makhayā apongwui eina ili latungakha, ina kazingramwui eina shāmira, kala athumwui morei pheomida athumwui ngaleiwui kazāt raimira. Hi Varewui tuina. Arui ngayā kathara church li rāzangkahai nathum saikorali, Yola ithum saikorana Khristawui mingli salam sādalei. Arui laa sāki kaji Yola ithum hi athang ngacheklaga, shihailaga taosika da phaning kasāna. Program hi ranka sārākahaili, ithumna mapokhuiakha, church wui alungli program masangmilāk kaji eina maringphāthu jina. Da athang saklāk eina pokhuilaga, iramwui artist bing kala azak khamathābing mangi kaji malaihaida, khikhala masangkhami hi maringkaphā eina, ai chitheilāk haosa da arui hi ithum Yolana nathumli masotlaa akha chikatra, ready sāda nathum handkerchief khuishokserlu, chāra nampampaimara. Khayāshi khangayi local hiwui pastor, deacon bing, ramwunga hangvabing, kala khayāshi ngayilāk kahaiya ajawui nitrei hiwui kathānabing, ayar eina ungzangda khaleiya yollābing, invitees bing, langmeikharda ram hiwui khararnao, naoshinao mateila, nathum saikorali rimeikapta iwui ringkaphā salam sāda leiya. Yollābing kala ayar eina rāda khalei invitees bingva program hi achonthang eina samphangda leira. Athumwui program eina aja hili nganingda khaleipa hiya ngateida leilapai. Chieina nathumwui program chi duplicate na. Original maningmana. Original sāda khalei speaker i eina tangda ayang ngachin samphanglaga kathāda nathum khare eina samphangpai khala, nathumwui chi duplicate na. Ningshiya, ringphāya, hikathā atam samkaphang maphaningsālākmana, hila Varivarāwui khangarān akhala kida sānkhuiya. Phaningakha hikathā hiyākha kahaka nitrei hili ina hili nganingki kaji iwui matik maningmana. I phaninglaga pungapālāk eina aruila kuinganinglāk eina i khalatta phap matāla pamda khaleina. Kathem thangkhamei nao sāsi kaja, ai, surotnai i masāmara dala khalan marāowa. Kha iwuiya, hikathā hi mirinli masamphangluiki jihaomo. Kharera khare, khanaola khanaowa sāpapamhaora hiya. Hikathā hiya masamphangla rarluimara kajiwui vang, iva thāda nganingkhui phungra da mayākahaina da. Chiwui vangla Varivarāli ningshiya, kachangkhat Varivarāwui khangarān eina rākashokna dala phaninga, program committee lila ningkashi kachungkha mida leiya. Arui iwui topic hili khangachon sāda masotlā eina sāmikahai nathum saikoralila Varewui sokhami ngasāranu. Langmeikharda iwui topic hiwui kharinga tui pāshokmikahaiya ikatowui tunglila Varewui sokhami ngasāranu. Atam kasāngkha makhuimara, achiva khanao sāhaokida athang program einala tarākha khuithuihaira, arui hi kuphailaga kayāngwui program la kateokha leihaokida, thāda 10 minutes li malāngkhavai sāra da chi hi hāngngaiya. Ili mikahai topic na, "I will forgive thy sin" jina, ina nathumwui morei pheomira kajina. Ithumna Second Thotrinchānwui hili thāda ina kateokha pāyanglaga khayang tharan, ithumwui kasāliya Solomon hiya sānglāka, thangmeilāka, hithai kaji sāna. Kha awui vang chimang maningsāmana wo Solomon hi. Awui kasāng chimang maningmana, thangkhamei chimang maningmana. A hiya Varivarāli wuklung ningyāng tongda shitkasanga mi akha ngasāsai wo. Awui wungram, Israelnaobing hi Varivarāli katheiya mi ngasāngasak phungra kaji hi awui wuklungli leikasā awunga akhana. Ana awunga kakhuida thar eina haophoklaga a hi Varivarāli yur katonga chi, Varivarāli mi katheiya mi ngasāphungra kaji hi awui call na wo, calling na wo. Ichamcham kahaiya awunga maningsāmana. China Solomonli awui wuklungli Varivarāli shitkasang chi leihaokida, naothot naothot vāshungda Varivarāli katheiya yur sāngasak phungra kajiwui kachihān kaphaning chieina ana Varivarāwui shim semkā phungra kaji hi kharāna wo. Iwui temple i sākā phungra kaji kharāna. Hithāda ithumna thāda chālaga atamliya sā thatlaga hanphut kasā, akha akha kasā chi, chimang einava mavaipaimana. Varivarā eina mikumo i chān ngachekkhavai shim chiva sāphalungra kaji hi awui ningrinna. Ithumna thāda hiwui Second Thotrinchānwui, arui 6, chapter 6 wui 14 wui atung chili yangakha, thāda arui Solomonna Varivarāli seihā kasāwui pongli tarākha kapida lei. Hina ithumli theingasaka jiakha kachangkhat a hi Varivarāli khangavapa mina kaji theingasaka. Kala awui yur hi mashimān ngasakmara, Varivarāli kathei yur sāngasak phungra kaji hi ithumna mathālāk eina chili thei, ithumna kapā tharan. Ana temple semkakā hi, church sākakā hi, awui kasāng chiwui vang maningmana wo. Leihaida, sāngnahaida, mili, miwui khayāwui vang masāmana wo a hi. Ithumna hiwui lairik hi kapā tharan, Bible hi kapā tharan, awui pakru la sinā eina sāya, chi la sinā eina sāya, sinā mang eina kuinamkahai building na. Chithākha ithum aruihonwui atam, ithum mi aruihonwui kaphaning eina sāsi jiakha, kachikathā akhana chithāda sāsāsi jiakha, leiya da themkharekna jira te. Kha awuili chi mazangmana wo, awuili themkharek, brightness chi mazangmana. Kha awui wuklung eina kachangkhat chili aman katātanga shichinda khalei, sāda khalei saikora chi show off wui vang maningla, kha kachangkhat wuklung eina Varivarāwui vangna da phaninglaga ana sākakā shimna chi. Hina ithumli khi theingasak khala jilaga, Varivarā hina, Varivarāli ithum katonga hi submit sāngaiakha, submit sāki jiakha, submit sāhairakha, Varivarāna masākhami maleimana wo, ithumwui akhon sāmi, ithumli pheomi, ithumli makhanang makachāng ngasakmana. Arui hāngda khalei topic, ili mida khalei topic, tuichā kathum china. Ajawui tuichā kathum hina khi theingasak khala, ithumli khi phaningkhui ngasakda lei khala jilaga, khareli humility, hamkasang, ngahuiri kahai. Hina hunger, kathai rukachang. Kathai rukachang kharā tharan ithum thokhavai, chilkhavai, khangarān khangachā dala. Chikathā, chieina homecoming, shimli latkhaung, ithumna nguikahai tharan, yonkahai tharan, ngareikhuilaga shimli hankhaung. Iva hi yonhaira ma da hankhaunga mirin. Chili kahāngna ajawui iwui topic hi. Hiwui topic hi, hi Solomonli Varivarāna ngashitkhami tuina. Hamsanglu, ili seihā sāda hanunglu, nathumwui zakkashi otsak saikora horhaolu, horhaiakha ina nathumli somira kaji, nathumwui morei ina pheomira kaji chi, china iwui topic hi. Varivarāna Solomonli kahānga tuina. Arui hāngkahai chiwui lungli, hamkasang kajipa hi, mikumo ithumwui kharing kharakli khamataiya akhana, Varivarāli nganaikhavai apong chiwui mataimeikap kaja akhalāka. Ithumwui khangazā, mikumo ithumwui khangazā, i kaji hi sakna khuihaoda. Ina themmeikapa, ina sāngmeikapa, iwui hina mashungmeikapa, i kajipa hi, nala ila ithumwui wuklungli katonga i kaji hi leiserwo. Ana ili themmei kajipa chi mamayāngaimana ithum hi. Mikumowui concept li chi leihaowa. Chieina ithum kachichā khalatta hi overestimate masāsa wo. Ina henmeikapa kajipa chi masāsa. I kajipa hi ithum delete sāhaosa, khuishokhaosa. Chi khuishokhairakha, hamkasang kaji chi ithumwui wuklungli rāki jidala. Kha chi makhuishokthuda, mi tharā chili ina thangmeimei, ina themmei, iwui eina sāra kaji, ithum mikumowui wuklungli kharāna wo. O mi tharāna machukpa china phāmeili mo, athumwui china mashungmeida leira kajiwui kaphaning chi realize chi i masāmana dala, aruihon thot zakashia aku chi jiko. Khalattana mathāmeikapa, khalattawui kaphaning china sāra kajiwui chukkhamaja hina, aruihon ithum apam kachida rot maratda khalei hina kashokna. Hi horhaosi kaja, hi horhaosi kaja, hamkasang kajipa, ngahuiri kahaiya wuklung kajipa hi automatically thāda rāzanghaoki jino na ili. Hi maleikharar eina aruihon rot khamarat ko. Hi leikahai tharan, nana hamkasang tharan Varivarānala nawui akhon chi sāmira, kala ana pheomira. Hamkasang maleila kathāda pheomira khala. Kakhaneli, athang hāngla, hunger, rikazang kathai. Aruiwui text wui chili, nathum kala seihā sāda ili phākha, seihā sāda ili phākha, kala makaphā shongfa chieina turning back, latungakha, ina nathumli pheomira kaji hi Varivarāna Solomonli khangashida tuina. Khangachā thāhaiakha ithum malung vāthaoda, a hungry man is an angry man kajipa chi. Chi katongna theipinghai proverb na, thāhaiakha malung vāthaowa. Mikumo akhawui phasā hili kashak kazā mazangthuda kathai chi leihaiakha, ithumwui concentration, chukmajawui ability chi shimānhaowa jida, chihānhaowa jida, shuihaowa jida. Chi shuihaiakha, ithumwui chukmaja chi mavāshungrarmana wo. Mikumo hi khangachā eina thāhaiakha, thokhavāida zat mazangli khala hamli ungkapeowa. Refrigerator li khi zangda lei khala saikhavai athei rai mazangli khala chithāda ungphāya wo. Kha chipa maningla, thāda thāhailaga malung vātlaga pamra jihaiakha, chi khikha mathā shokra. Thāhaila malung vātlaga mapampailaga va, chi khamathā mashokpailaga va. Aruihon ithum mikumo hi kuingatok lei, wisdom la lei. Kha ithum mahanungtheima ko. Yonhaira da ithum mahanungtheimana wo. Yonhailala, yonngai kha yon, thāda machihomara. Ithumwui kuingatokli chi leihaowa wo. Kakhayak eina thingsinga kaji chi, chānjampa chi, chi ungsāhaowa wo. Yonhailala thāda mukvāra. Ithumwui zakkashi chi china wo. Yonhairakha ithum hanung theisa wo. Khayon chi realize sākhui theisa wo. Chikathāwui hunger, kathai chi leisa wo, rikazang chi leisa wo, hankhungwui rikazang chi leisa wo. Chi leihaosi kaja, ithumwui lungli rot marat khavai maleimana wo, khonchar khavaila maleimana, chingri kahai chi chili raoki kajina. Kakathumli naomeikapta arui homecoming, latkhaung. Athang hiwui verse wui chili, athumwui makhayā apongwui eina ili latungakha, ina kazingramwui eina sāmira. Makhayāwui eina latungakha, ina kazingramwui eina sāmira. Ithumwui morei chi yonhaira da hāngphatakha, kala ithumwui zakkashia kachama otsak saikora horhailaga latkhunga, latungakha, ina pheomira da kahāng tuina. Thāda ithumna sāching kaja, thāda Bible, Luke 15 wuili hānghai sāching kaja, Bible li importance sālāk kahaiya repentance wui matangli kachungnala hāngrāshon kaja, shuikhangaruiya naowui khararchan makasā khipākha maleimana, sāshara. Awui shimlui katonga avāvawui eina khuilaga, yorkhuilaga, ana sākhangai sālaga, freestyle eina okathuiya mirin ithum sāshara. Hi mahānglala theishar kahaina. Kha kupkahai tharan, awui lan kupkahai tharan, ana khi phaningkhala, hokzat eina tangda zāngaiya kaji. Chitharan atam chi awuili hamkasamwui wuklung chi rāhaoda. Chitharanli awuili kathai rikazang chi rāzanghaowa. Chieina ana khi machuk. It's time to go home. Ara i shim ungra kaji hi machukhaoda ai. Shim hanungda i ishāvāli unghāngra kaji hi. Chiwui khararchan. Naomayarana hankhaung thāda ithumla nguihaira da, yonhaira da, hanung theisi kaja, Varivarana kayākha penra khala, church hi Varivarana kayākha penra khala. Kala ithumwui lungli, ithumwui church, ithumwui society kayākha ringphāchingri haira khala kaji chi phaninga. Vanao eina tangda ngashun paiung paivāda athumwui azat masi phāsai zatlaga zatsālala, zimik katainava athumla athipli hanungai. Awui ngasāmkhavai apam chili hanungai. Ning makhalei vanao chinala sāshap khami kumai ithum khisāda mahanungrarthu. Ithum khiwui vang mashun ngapai ngaro. Varivarana khi penra khala. Ithumbing hi steering makazanga gari thao kazat thāda. Kali vāngatakni khala matheila chang. Steering mazangakha thāda vālaga akhali lungguili vāngatakni kha, kongrali tāzangni kha, khini khala matheila steering mazangsi kaja. Chikathāwui mirinli kharinga kayākha leiya. Steering zanghaiakha, ai, hiya tātungpai, tātungpaishina da theishokhaoki jila. Kha thāda steering makazang thāda nguihailala nulvāra kajiwui wuklung eina kharinga ithumwui lungli makhalei maningmana. Aja Solomonna church sākakā chi thāda awui khayāwui vang, kasāngwui vang maningmana da ithangla hāngngaira. Thākhameina aja ishina 80th anniversary mayonda khalei hi Thoyee church leihaida, sānghaoda, kala church khamathā sākhuihaoda, chiwui vangna jishi kaja, khamayonwui kankhana khi leikida Kha hiya, hikathā samkaphang hi eina na i kachichā khalatta khi khangachei khuirāra khala kaji shong machukki kajina wo. Hikathā hi toilāk eina masamphangmana, tānglāk kahaiya celebration na. Kachungkhava mathangwuiliya maleikasāla zangpapamra. Chieina hi aman saklāk kahaiya atam kho. Hiva ithum ngacheikhuiki kaji atam lāka. Ithum transform sāki kaji. Kachichā wuklung khamalaga na nguisāla, ithum transform sāki kaji, ngacheikhuiki kaji atam kho. Ina atam chida hāngshon kahai. Kulomna butterfly khawon chi, ridawui chiva, thāda makhaning occasion li kahāngna. Aja hina wo, wonki kaji chi. Chakkashi kulom chi ara butterfly khawon thā, katongana khangachān thāda. Aja hili ithumwui wuklung hi tharkhuiki kaji chi aja hila kawo. Hikathā atam hili ithum morei saikora chi horhailaga, anniversary khamayon hi eina mithar akha ngasāda, church rinlapai, yarui rinlapai, shimkhur rinlapai, saikora khangacheiya mirin samphangkhavai khangarāna atam lāka wo. Chieina arui ina matuida khalei eina speaker na da i tharao kaji maning kho. Ina ngachānmeikapta okathuida khaleiya shimkhur kho. Kha ithum saikora chi sāngaiya, ngarānngaiya kaji hi hāngngaiya. Aja 80th anniversary wui history committee bingli iva ringphālāka, mayāngailāka. Athumna ithumwui history hi pukhangapā maleikhavai, shoikahai chi mathālāk eina mashungkhuilaga naodala mashoikhavai da athumna yarui katongali church wui record eina tangda open sāmilaga, phap makatābing rāyangkhuilu da open sāmilaga, ithumla vāyangkakhui samphanglāka. Athum mang maningmana, aja church member katonga history committee kathāna. Open sālāk eina athumna history kapishokda khalei ringphāya, mayāya. Committee binglila Varena somiranu kaji hi hāngngaiya. Thāda sāda ithum taihaida khaleiya atambing hili, hikathā anniversary samkaphang hi eina ithum eina Varivarāwui khangashik chi nganaimeikhavai ithum kachichā khalatta hotnāsa. Kala ngacheihaira kajipa chi, kachichā khalatta khangachei chi theingasaksa kaji hi hānglaga, thāda shulāk eina hili kupsanghaoga. Ina matuikahai chili mavākapaila kachungkha zangsāra. Saikorana pheomilu, kala khavāt chila ngarumsangmida rārāda khalei atam, mi kachivali khamahaiya atam, Varivarāli khalei khanganaiya atam, khayākakā atam ngasāranu kaji hāngda tanghaowa, ningshi. Microphone. Iramwui Christmas li, nao kachungkha kapharāmili, nawui nao shāntālu jiakha, shānlaga ana toilāk eina makaho, ana toilāk eina mangaso kapamabingli malaikahai shoka. Iramli Christmas li nao kachungnaobingli, nao shāntālu jiakha, mi khani nao chunghaida awui nao shāntāla mashānkhuikharar. Aja ishiwui church department hi chunghaoda, toilāk eina mangaso kapam, zingkum akhali khanishi, kathumshi ngaso pamhaoda, malaikahai zanghaira, pheomira da phaninga. Ishiwui Assembly Speaker eina Deputy Speaker, Ojā Vareyo eina Ojā Themrei, nanina mangā shong akashida kashokmilu cho. Ithumwui toilāk eina mangaso pamthuda malaikahaina anili athang chi. Aninala pheomira da phaninga. Cho, ningshilāk haira. Chieina, athang speaker pana hānga. Aya chang program samphanga kajina ja. Chieina ishi church la, ai matuitheiakha present mira, mamatuitheiakha present mamimara da haikahaina. Kha matuitheilāk eina, mathālāk eina matuimira chieina, ningkashi kateonao mingaiya, ojāna mangāli kha rānganingmilu cho. Cho, ningshilāk haira. Chieina, asham kayāngli presentation wui atam leiluiyasa. Ishiwui philan khuitāmiki kaja, Awo Thotwon. A hi former pastor la sāsai. Arui philan khuikatāwui hi ana sāra chieina. Awo Thotwonna akashida apam shong rāmilu cho. Cho, ningshihaira. Ara, akhama yolabingwui program li misi kajina kha, aruipa hina mathāmeihaora da ithumna ngazeklaga, yolali thanrāmida khaleiya, yolawui agaharangrābingna hishong akashida kha kāmilu. Ngashi ningonchingga lakminnaba ningongi nupasingna maphamsida marak lengpirau. ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯥꯏꯅꯔꯁꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅ mementoꯁꯦ ꯑꯃꯃꯝ ꯄꯤꯅꯤꯡꯉꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ yolawui agaharangra, yolagi nupasing. Shine, thawaigi ningon hubingdo shineko. Phazana yanghao. Cho, ningshire. Yam nungaire. Ara, ithumna honchingching eina honkasā 80th years anniversary. Aya eina haophoklaga aja hithāda thanrāmida khaleiya Varivara chili rimeithuida ningshimida lei. Ina ningshiwui atam kashuna kakhuihaoga. Ithumwui program hili atamna masāpaimada ngacheiung ngacheivā lei. Hithāda sāda, aja ishiwui nitrei hili matuimi sāmi khavai da kapanghailaga, ithumwui atamna masāpaithuda matuimi katonga hi khangacheina. Khangachei hili atam sharotlāk sālala, hithāda church wui program hi mashoi khavai da ngayā, ngashun ngayā mapila, hithāda hotnāmilaga khani kathum thangwui alungli hithāda ngarānkhuilaga, ithumli program hi ungshung khangasak, kala nathumwui seihā kasā chi manga eina ithumli tui khamathā samphangkhui ngasakta, chiwui vang nathum saikorali khare sāda ningshimingaiya. Kakhaneli, Jubilee wui committee bingna 80th years anniversary hi khipā mameina thānakha, phāmeira khala da machuklaga, aja ithumwui alungli thanmida khalei, kala kapimida khaleiya nathum saikoralila, Church Jubilee Committee eina kala church wui mathun eina ningkashi kachungkha mingai. Hithāda nathumna nathumwui atam kasak khuishoklaga hithāda program hi mapung phālāk eina kala kashoi kapan khikha maleilākla, tacham taram eina atamli ngarakchakta shichinlaga hithāda service hi lumlāk eina thankhami chiwui vang nathumli ningshilāk haira kaji hi hāngngaiya. Kakathumali, khamima kharā tharan samphangkhuimi khavai da church na receptionist sāmi khavai kapang sanglaga, nathumwui ot manga chi ningtonglāk eina rāsāmida khaleiya nathum saikoralila ningshilāk haira kho kaji hi hāngngai. Aja anniversary hili ngashun ngayā atam chikatlaga anniversary hi mapung phāmei khavai da laala kaplaga sāmida khaleiya choir master kala choir member bing, nathum saikorali maningshi sāda mararmana. Nathumna hithāda lumlāk eina Varivarawui tui chi lāsak eina hithāda maso chikatmida program hi mapung phākhangasak chiwui vang kachangkhat nathumli ningshi, nathumli khikhala mamirarmana kha, ithumli Kasā Akhava Varivara china mavātlākla somiranu, nathumwui katam kashili, kala nathumwui ot manga kachivali Varivarawui sokhami china, kala Varivarawui ngasokhami china nathumwui ot kasā kachiwui maikhayang sāranu kaji hila hāngngai. Mathangli, ithumli laa kasāli, laa kasā hilila hanhanglaga machi kasā thei masangakha champhutna. Champhut eina kasak kazā kazā hi ithum mathokhuirarmana. Kha laa sāda khalei chili ngarumsangmida, music eina shingmida khaleiya nathum saikorali hithāda ringphālāk lumlaolāk eina ithumwui khokharum hi mapung phākhangasak chiwui vang, aja music singmida khaleiya musician nathum saikoralila ningshilāk haira kho kaji hi hāngngai. Mathangli, shebabing, aja nitrei hiwui vang athumna hoksāthatda khalei hi hoktharā lāngngaira. Hoksāthat hi chang. Athum mi, mayarnao mi 24 kapanga, shanao mi 25 kapanga. Sheba sāmi khavai da chang. Hithāda ngathor eina thuilaga ngachin vāshungda, mangasāmlākla ithumli thochir khavai, kala ngayāla mathāda mapikhuila, ithumwui vang eina hithāda chotlāk eina sheba sāmida khalei nathum saikorali khikha eina mamirarmanei. Kha church na hithāda sāmilu da kachiham chitharan, mathān thuthup eina ot mangā chi, ina hi masāakha program hi maungshungmara da mathān thuthup eina rālaga, hithāda rāsākhami saikora chi phaninglaga, nathumlila ningshinai, ningshilāk haira kaji hi hāngngaiye. Ithumna church na khikha pānglanla mamirarmanei, kha ithumli Kasā Akhava Varivara china nathumna chotchāngmi kahai, nathumna chikatmi kahai atam saikora chiwui mataikhameiya sokhami chi miranu kaji hi church shong eina, church wui mathun eina hāngngai. Arui CYS wui yaron ngalābing, nathumna ngarānda khaleiya phanit hiwui vang eina church wui decoration, cake, kala ayarli shoklaga, flag kathāla katonga hi kala ithumli apong kachungkha eina otram ngathāmida khalei yaron ngalā nathum saikorali kachangkhat ningshi. Yaron ngalā hina church wui kahornei. Yaron ngalā maleiakha church hi tangmang tinghaowe. Hithāda aja Thoyee Baptist Church wui yaron ngalābing pingpanglāk eina church hi ithumna masāakha church hi maishihaora da lungtumlāk eina ichichāwui yang pangshap khuishoklaga hithāda program hi ungshung khangasak saikora chiwui vang yaron ngalābing nathum saikorali ningshilāk haira kaji hi church shong eina hāngngaiye. Kala rārāda khalei atamlila ithum yaron ngalāli mamalailākmara. Yaron ngalā hi church wui pheipāngnei, church wui pangshapnei. Hithāda sāda ithumna yaron ngalāli saklāk eina khuiye. Yaron ngalāli katom rāhaira, aruila katom chingra kaji hi yaron ngalā saikorali ningkashi khami eina ngasoda hithāda hāngngaiye. Mathangli, khuwui kathānabing, ithumwui church wui kathānabingna sāda khalei, vāda khalei hili makapai mavākashung chili yaothuirālaga khuwui kathānabingnala hina phāmeira, hithāra da ithum meeting wui vang nathumna hithāda nathumwui aman kasaka atam khuishoklaga ithumli ngachonmi kahai saikora chiwui vang khuwui kathānabing nathum saikoralila ningshi. Khu eina church wui khangashik hi aja mashit manaolāk eina okathui thāda rārāda khalei atamlila ithum hithāda khuwui kathānabing eina church wui kathānabing akha eina akha katom ngaroklaga khu eina church wui khangashik mathālāk eina leilaga khula church la reikasanga khu, reikasanga church ngasāngasaksei kaji hi hāngngaiye kala nathumlila ningshilāk haira kaji hi hāngshok khangainei. Mathangli, church wui department wui kathānabing saikorali ningshi. Nathum saikorana church hi ithumwuinei. Ithum mazangakha church hi mareisangpaimana da phaninglaga, church wui kathānabing, church wui department wui kathānabing saikorana khokkha sālaga, church wui deacon bingwui, church kathānabingwui makapai chili nathumna katom sangmilaga, aja ot mangā hirikha ngatangkhui khangasak chiwui vang, church wui department wui kathānabing nathum saikorali ningshi, ningshilāk haira kaji hi hāngngaiye. Aja matailāk eina nitrei hiwui vang eina rorkhuimida khaleiya deacon bing ngayā mapimana. Ngayā ithum Yaruili kachungkhali, yaruili kachungkha shidala mangahotmana kha ithumna thāda, ithumwui kashap chi sāsa da, ngayā mapila ot kasā samphanga. Kaching thangkahaila samphanga. Kha, nathumna chithāda, deacon bingna chithāda pingpanglāk eina ngalang chikatlaga, kachot kachāng khanglaga sāmikahai saikora chiwui vang ningshiya kaji hi hāngngai. Jubilee Committee bing hi, ithum Platinum Jubilee mayonra da ngarānsai. Chithāda sāda Platinum Jubilee wui vang eina ithum committee hi kapanglaga, ithumwui alungli kateokha phap makatā leihaoda Platinum Jubilee hi mamayonrarthumana, chiwui vang ningai malāka. Kha ithum Platinum Jubilee mamayonsālala, ithum history hi mashungshokkhui khavai da atam kasāngkha zanglaga Jubilee Committee hina ot sārāya. Hiwui alungli ithumna House na approve sākhami athishurda Board of Deacons, Church Department wui eina kathāna khani khuilaga Jubilee hiwui vang kala anniversary hiwui vang nathumna history la kala hiwui kashok kazang katonga hi nathumna manālu jihaida. Aja athang ithumna introduce la sāhaira. Chotmeikap kaja History Committee bing, ningla yangla ngalangla chikatlaga, history kaphā hi iram mangwui, iram mangli kaphā maningla, ayar ngaleilila khu kateilila vālaga, khararchan ngathinglaga, hithāda atam changlāk eina history hi kapi kashokna. Aja ithumna kapā samphanghaira. Kapā ithum mapailāk eina phaninga kha, chi semshokda khaleiya kathānabing chi kapi kapam maphākhuila, misui mirui phunglaga, khu ram kateili tuntun shanshanda, ngasamung ngasamvālaga, hithāda saklāk eina kapi kakhuiya history na. Kala hithāda history hi, Thoyee Baptist Church wui history hi hithāda release kasā samphanghaira, nathum saikoralila ningshilāk haira kaji hi hāngngai. Ithumna khikha eina mamirarmana kha, ithumli Kasā Akhava Varivara china makavāda sokhami chi tāshungmiranu da hāngngaiya. Kala Jubilee Committee bing, aja committee chiwui eina kapangshoklaga, ichichāwui ot ngarut ngayarlaga, kachikathāna presentation wui singa, kachikathāna kashak kazāwui vang singa, kala kachikathāna hiwui kashok kazang saikora khipākha mataimana. Ngayarser hailaga, ithum ot mangā hi singkada, aja hithāda ithum iram mang sālala, hithāda ringphālāk eina mayonkakhui samphang khangasaka Jubilee Committee nathum saikorali ningshilāk haira kho kaji hi hāngngai. Rārāda khalei atamlila, ithum hithāda khokkha yangkha kasā tharan, ot saikora ungshunga kaji hi theikhuingarokda, shānkhuingarokda, rārāda khalei atamli ithum khokkha yangkha sāda, ithum hithāda ot mangā hi khuivāluishitsa kaji hi, aja church wui kathānabing, khuwui kathānabing saikorali hithāda ningkashi khami eina ngasoda pokhangaina. Khanaowa sāda leikashiya yorlabing, ithumwui khangazan khavāt kayākha leisālala, nathumli ithumwui nitrei hili ungrummilu da kaho chitharan, mathān thupthup eina, iwui avaramwui church lāka, i hili pharāsanga, ishāva ishāvāwui church na hoda leilakha i unglākra da mathān thupthup eina ungmida khaleiya yorlabing, nathum saikorali ningshi kachangkhat kaji hi hāngngai. Chieina ngasoda, khanaowa sāda, athang, hila hānglāk haoga, aja Program hili Varivarāwui tui, Varivarāwui kharinga tui pāshokmi kahaiya Bible pāmibing, kala program hili masotlaa eina sāmi kahaiya nathum saikoralila ningkashi phongshokngaiya. Khanaowa sāda program hili sharukhuimi kahaiya Lungkui Lanme, Philan Khangkame, kala Ashamva Kayangli philan khuitāmida khaleiya nathum saikoralila ningshilāk haira kho kaji hi hāngngaiya. Athang yolabingna laa mathālāk eina sāmihaira. Kha chi, aja rākada khaleiya yaron ngalābing nathumli warning na. Ngalānaobing nathumli warning khami kho. Laa chi nathum kakhalat chi nganānu. Athum ram ngaleili pamlaga, vānao thāda yongunglaga iram rukhong tarum mang khangaida laa kasā chi nathumli warning khami kho. Chieina iram ngalānaobing, athumna iram ringphāmeiya da laa sākhami, kala leishilāk kahaiya chithāda laa sākhami nathum saikorali ningshilāk haira. Ashama arui hi kateokhava huihaira. Program hi khangachāna, kupthang zimikshova thāda program hi sāngpapamma kha. Ashama azingli hall li tālaga yolabing tara kharumrum mangrumsa, kala yolabashina reokahai akha lei. Dance la sāra, laala competition sāra, dala hānga. Ta akhamawui rehearsal sāda, ashama hall li tālaga ithum laala sāngarumsa, iramlila laa sākathei thei leiya, athumlila track khonglagala nathumli iram hi akha reisanghaira kaji, laa sātheihaira kajila hāngchitheika kala, nathumla ara chili vālaga, ithum hithāda dance la vāsākhaningda kajila sāshokra sāla khipāna thei. Ta ithum kashunakha hall li samphangsa kaji hi hāngkhangaina. Hithāda sāda mavākapai, mavākashung kachungkhala leisālapai. Ili chithāda mahāngla, ina chithāda sāmihailala, iliva chithāda mahāngmimana da kashi masālu kha, saikorali program hi ungshung khavai da sharuk khuimi kahai nathum saikorali ningshihaira kaji hi hānglaga hina katang sāuga. Thank you. Anniversary wui program committee li kachungkha ningshi, thānmi khavai, kapimi khavai da, ishi matili thāda kapangsangmida, ishi matiwui mathun eina, nathum saikorali kachangkhat ningshi, ithumwui tamshikhui khavai atam hithāda samphang khangasakwui vang, kala leikashiya ramnaobing saikora, ayarwui eina rāzangda khalei yorlabing kala ngasotnaobing, nathum saikorala ningshi kachangkhatta, nathumna hithāda lumlāk eina rākāmida ithumli lumlāk eina thānkhangasak chiwui vang ningshiya kaji hi khanao sāda hāngshokngaida lei. Anniversary wui program hi kayāngli shoklaga ngazanghaora. Kha akhama ngathor hi, akhama hiya yorlawui program na. Chieina phanit hiya makupranga. Chieina ramnaobing saikora akhama ngathor khangachā ithum worship timing chi 7:30 AM li yorlabingwui program hi singkara. Chieina ramnaobing katongkha rākāmiserluilu, ithum ngathor song phazatla hili khuiluishitra. Program va church li masāmara kha azing hall chili lumlaomeihaora, chi pokharāwui athishurda chili sāhaora. Chieina arrangement sāki kaji teokhala lei. Chieina yaron ngalābingli matailāk eina choir seat pamda khalei nathumli hithāda request sāngai, ngathor song hi yarui marāranglakha kha teokha thakmeida rāmilāklu kaji hi pongai. Service hi kupailaga ithum kayāngli philan khang katāwui program hunnakha singkara. Chieina yaruina kupaira da shim matāmihailakha kayāng hili ngaraimisālu kaji hi chitheimina. Arui ngazinwui Bible pāmikahai ningshilāk haira. Varewui tui mathingrik eina pāshokmilaga ithumli sokhami samphang ngasak haira. Awui tunglila Varewui sokhami chi tāshungmiranu. Kala masot laa sāmikahai leikashi yorlabing, kala khui hiwui women executive bing, nathum saikorali ningshilāk haira ko chi hāngchipundalei. Khanini laa khon nganālaga kachangkhat Thoyee ngalei hili pamda khaleibing hi laa sāthei kachangkhat lamo chi shānkhuiya, kachangkhat leishiya, ningshilāk haira. Varewui makhavāta chi, makhavāta sokhami chi tāshungmichingranu. Kala aja matailāk eina aja matuimei sāmikahai Kuira Mashun Samwuinao, ningshilāk haira ko. Tuipong, I will forgive thy sin chiwui maramli mathālāk eina pheikhai, meikhai mihaira, kachangkhat ningshihaira. Nawui mirin Varivarana somida maikhayā kala apong kachivali sokhami makhavāta chi tāshungmichingranu chi hāngchipundalei. Kala arui ningkashi tui matuimikahai Kuira R K Ungchan, ningshilāk haira. Ningkashi tui mathālāk eina avava avava katongali pailāk eina hāngmihaira, kachangkhat ningshiya. Varewui sokhami chi ngaichāda tāshungmiranu. Kala khangazang seihā sāmikida khaleiya J Robinson lila ngarai kachā sokhami chi tāshungmiranu. Ara ngazin hiwui khokharum, ngazang khavai khokharum laali, lākhui khokharum laa number 566, saikorana sāngarumsa, kala hi kakup ngashida, khangazang seihā hi Kuira J Robinson VA ana sāmira. Ithum saikorana nganingkālaga khokharum laa number 566 hi sāngarumsa. Thākha seihā sāsa. Awo ayina thing ngalungli khorumda leilakha, Khristana rāhokhuida ithum Vareshi kasā zingkum 80 kahaira kajiwui ningkashi khami sāda 80 anniversary nitrei hili Varivara rāzangkahai ithum saikorali nawui leikashi sokhami chi tāshungmilu. Ayāwui eina haophoklaga arui ngachin rāshungchaoda Varivara program saikora hi nana ngatangkhuimiya. Varivara kachangkhat nali ningshiya. Nitrei hili ungzangngailāk sālala, kachichāwui otpamna masāpaimada, maungzangkharar, yolla lapaiya, ram hiwui mi lapaiya. Seihāna, seihā kasā eina ngachonkhami kachungkha leida leira. Varivara saikora hi nana lumashanmida, rākazip kahaiya ithum saikoralila Varivara nawui sokhami chi ngaraichā eina tāshungmilu. Ngachin hiwui program haokaphok eina thuilaga, arui kakup eina tangda, nawui ngasokhami mangā eina, chingri eina kupsanghaira. Varivara kachangkhat ningshiya. Ara ithumna nawui khorum khavai shim hi eina shokhaoga. Ithum saikorali nawui lumashan khami, nawui leishi khami chi, arui kala khanao eina tangda leimichinglu da, ithumli ngatangkhamiya Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen. Thuikhameili kānganingra. kasangbing kazip khavai. Chuikhamatai chuimeikapa. Ringkaphā laa sāshon sākha. Okathuina ngasāmkara. Amen. Naobing maphāmiserhaosa, akhama ngathor song service li rāmiserluishitlu, kala ngathor khongkhai, phanit khani khanao khongkhai, ngathor song service li rāmiserluishitra. Kala ina masotna yorlaobing, rāda khalei yorlaobing, nathum arui shim maroi hi kasāla, azingli, phanit hili rāzangda khalei yorlao nathum saikorana azingli, khunnakha ngailu, ithum pharā sākhavai leilei, chieina yorlao khipākha shim maroi hi kasāla, azingli, khunnakha pharā sākhavai nathumli kona. Mayarnaobing laga yorlaobingda pharā sākhavai leikha, nathumva, hai, thorana, nathumva, pharā pemkomsa. Nathumva lumnao pemkomsa, chida mayarnaobing laga, masāpāna shim taikhui, chithā laga, pemkashapbing laga, hai, pemmiserlu, chiwui hi, mayarnao tare samthinei.